ВаллахӀи, АллахӀ Делах дуй баар, дукхах болуш болчу Ӏеламнаха АллахӀ бохуш йолу Делан цӀе уггар еза цӀе ю аьлла-кх. Иза цхьа а джихад ма дац, Делах дуй биъна боху ас. Иза зулам ма ду, иза фитнат ма ду. Дала Къуръан чохь: «الفتنة أشد من القتل». Стаг верал доккха ду шуна фитна. «الفتنة نائمة», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фитна дижина Ӏаш ду шуна. «لعن الله من أيقظها», Делан неӀалт хуьлийла и фитна гӀаттош волчун. Тахана и динехь тилбелла болу, зуламе болу, и нах севцича, уьш Ӏад Ӏийча, вайна юкъахь дин таделла дӀадоьдуш, дахар беркате долуш, машаре долуш дӀагӀур ду-кх. Хьанбали мазхӀабехь волчу уггар тоьллачу Ӏелам стага, Хьанбали мазхӀабехь болуш болчу Ӏелам нахах уггар тоьлла долчу жайнахь, бусулбанех дахар тадеш гӀишлонаш йогӀар, фабрикаш йогӀар, маьждигаш догӀар, церан дахар тадеш долу хьал дӀахӀоттадар джихад ду боху-кх цо. Делан дин маьждигехь дӀакхайкхадар, Делан дин хьуьжарехь дӀакхайкхадар, Делан дин ишколашкахь дӀакхайкхадар, телевизор чохь Делан дин дийцар, радио чохь Делан дин дийцар, хӀокху дуьнен чохь мел болуш болчу Ӏелам наха. Иза доккха жихӀад ду боху-кх цара. ТӀом элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дуьйцуш долу и даӀват, и Делан дин дӀакхайкха шега ца дайчий бен, цо цкъа а тӀом бина бац-кх. Уггаре хьалха цу наха хӀун дан дезара аьлча, Делан дин шайна Ӏама а дина, тӀаккха хӀокху новкъа бовла безара уьш. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала и зуламе болуш болу, и ваххабизмийн доккха ун къинхетаме волчу Дала дӀадоккхийла вайна юкъара. Оцу Мисар пачхьалкхехь, Египтехь ву цхьа Ӏелам стаг. Цо хӀокхул доккха, царна дуьхьал доккха жайна дина цо. Оьрсийн маттахь экстремисты аьлла цӀе а ю цуьнан. Бераш а, зударий а, баккхий нах а, бусалбанийн цӀий хьанал деш болу нах бу уьш аьлла жайни цӀе тиллина цо. ТӀоххула яздина цо «الخوارج الجدد», керла бевлла хаварижаш аьлла. Ӏелин замангахь, Делан реза хила элчан девешин кӀант. Цу замангахь Ӏелина дуьхьал а яьлла, Ӏелина дуьхьал тӀом бина, Ӏела вийна хилла болуш болчу нахах хаварижаш олу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь дукха сийсаз бина уьш. Цхьана хьадисехь аьлла цо: «كلاب النار», жоьжахатин жӀаьлеш ду уьш аьлла. Кхечу хьадисашкахь аьлла цо, ша церан замангахь нислахь, Ӏада къам Дала хӀаллакдаре терра, уьш хӀаллакбийр бу ша аьлла цо. Церан замангахь ша нислахь, бусалба нахана дуьхьал цара тӀом гӀаттийначу хенахь ша нислахь, ша уьш хӀаллакбийр бу аьлла. Делахь элча кхелхинчул тӀаьхьа Ӏелин замангахь бен тӀом гӀаьттина бац. Цара дуьццург дийца а дуьйцуш, церан йолу ойланаш а йолуш, цара деш долу зулам а деш, цара деш долу фитна а деш, ваххабия олуш йолу ваххабистийн тоба гӀаьттичи, Ал-Ӏалламату Савий, имам Савий, Джалалайн тафсиран маьӀна деш, шархь деш веана хилла волчу, цо шен хьашиятехь, шен жайнахь яздина-кх цо: таханлера хаварижаш, хьалхалера хаварижаш таханлера ваххабисташ бу аьлла. Оцу Ӏумар Ӏабдуллах Камил бохучу Мисрера оцу воккхачу Ӏелам стага шен жайнахь боху-кх: цу наха шайца вахьа а хиъна, Ӏилманца некъ къовсуш, меттиг ца битина царна таханлера ваххабисташ, таханлера хаварижаш. Ӏилма юкъе а диллина диалоге, шайца къамел дан меттиг ца буьту цара, ахь хӀуъа дийцчи, ахь Къуръан аят далийчи, ахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ахь далийчи, некъ буьтуш бац цара. ШариӀатехь долу хьукм хӀун ду? «القتل والقتال», уьш байар, цаьрца тӀом бар ду аьлла-кх цо. ШариӀатехь долуш долу хьукма уьш байар, царна дуьхьал тӀом бар ду аьлла-кх цо. Ма бакъ ю иза. Къуръан чохь Дала билгал ма дина: бусалбанех некъаш хедош, бусалбанех даьхни хӀаллакдеш, бусалба нахана зе деш, бусалба нахана ямартлонца кӀелош еш хилла болуш болу нах. Я уьш байа беза, байина хьала охка беза, я махках баха беза аьлла Къуръан чохь Делан дош ду-кх. Къинхетаме волчу Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. Къинхетаме волчу Дала Шен китаб Къуръан некъа тӀехь, Шен пайхамар суннат некъа тӀехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан гергарчу некъа тӀехь, чӀагӀдина вай цара тӀедиллина долуш долчу вирдан некъа тӀехь Дала дӀадаха пурба лойла-кх вайна. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه ويا فوز المستغفرين، أستغفر.